Go mbeannaí Dia dhaoibh agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Caithfidh muid seal i gCorcaigh anocht agus fear as an taobh sin ag comhrá liom, sin é Gerry Motherway. Anois nuair a bhí sé ag éirí suas ina leaid óg sa mbaile, ba bhé Christy Ring an cúrsa béal dorais a bhí aige. Fear é seo anois, bail ó Dhia air, a chaith tréimhse mhór le cúrsaí drámaíochta agus a chaitheanns fós ón mbliain 1976 ar aghaidh. Anois, níl 's a'm an gcreidfidh sibh é seo nó nach gcreidfidh, ach i dteach ósta a rugadh é sa mbliain 1948, agus b'fhéidir, mar deireann sé féin scaití, nach é an rud is fearr ar an domhan é, mar chaith sé cheithre bliana fichead dhá shaol ina dhiaidh sin gan cloigeann ar bith a thóigeáil as an ól. 100,000 fáilte romhat, a Gerry. Go raibh míle maith agat, a Mháirtín. Áthas orm bheith leat. Agus thú féin, bail ó Dhia ort. Tá's a'm go raibh tú ag gáirí faoi gur dhúirt mé nár thóig tú aon chloigeann as an ól ach labhróidh muid air sin ar ball agus ar an méid sin de do shaol ach cén saghas duine a bhí in Christy Ring? Christy Ring, fear an-chiúin agus Déarfadh daoine áirithe go raibh sé beagáinín ait ach bhí ana-aithne agamsa air mar bhí mise ag dul ar scoil, an t-aon duine amháin ón mbaile a bhí ag dul ar scoil i gCorcaigh agus gach Satharn bhíodh scoil againn go dtí leathuair tar éis 12 agus ar a haon a chlog do bhuailinn le Christy lasmuigh den Coliseum agus do thugadh sé síob abhaile dhom. So do bhíodh ana-chomhrá againn. cuid is mó den am ag caint faoi chúrsaí spóirt agus iománaíochta agus théadh sé abhaile go dtí a dhriofúr Mary a bhí ina cónaí díreach in aice linne agus bhí an pháirc imeartha laistiar den dá theach. So tar éis don bheirt againn ár ndinnéar a ithe do bhailíodh sluaite amuigh sa pháirc, creid é nó ná creid, chun cluiche sacair a bheith againn. Agus go minic bheadh cúigear ar gach taobh ag imirt agus bhí Christy ag dul beagáinín in aois ag an am so d'imríodh sé den chuid is mó sa chúl. So d'imir Christy Ring sacar? Ó, d'imir sé sacar. Agus tá a lán finnéithe ann gur féidir leo é sin a chruthú. Muise tá. Agus is cuimhin liom lá amháin go bhfuaireas cúl ina choinnibh. Agus do rith sé amach i mo dhiaidh agus dúirt sé liom go híseal, Má dhéanann tú é sin arís brisfidh mé do chos. Dúirt. Ní fhéadfadh sé cailliúint. Fiú amháin i gcúrsaí nach raibh aon rud ag baint leo, ní raibh aon tábhacht ag baint leo. Is minic a chonaic mé é ag siúl den pháirc agus ag tógaint na peile leis mar gurbh leis an liathróid agus bheadh, thagadh púic éigin air. An áit anois a rugadh agus a tóigeadh thusa, cén t-ainm atá ar an áit? Cluain Umha. Cluain Umha. Meadow of Caves. Tá sé. Agus sin an áit chéanna a rugadh eisean, ab é, Christy Ring? Rugadh Christy ann chomh maith. An mbeadh camán ag chuile leaidín beag a rugadh sa mbaile sin ó bhí sé bliain, dhá bhliain? Bhí, agus bhí, fiú ag an am sin, is cuimhin liomsa nuair a chuireadh mo mháthair, beannacht Dé léi, go dtí an siopa mé, Ní théinn go dtí an siopa gan mo chamán agus mo liathróid i mo láimh agus bheith ag bualadh na liathróide in aghaidh gach balla ar an chéad slat ón tigh go dtí an siopa. Agus tá ana-cháil ar Chluain Umha mar ionad iománaíochta fiú amháin fós, tagann Dónal Óg agus Diarmuid Ó Súilleabháin ón áit agus traidisiún iontach. D'imir m'athair féin, beannacht Dé leis, le Cluain Umha nuair a bhuadar an contae i 1939 agus bhí sé phéire dearthár ar an bhfoireann an lá céanna, beirt Ring ina measc. Muise bhí. Agus bhfuil fhios a'd anois do shloinne, bail ó Dhia ort, Motherway, ar Éireannaigh sibh? Níl fhios agam. Dúirt Ollamh le Gaelainn liom uair amháin in Ollscoil Chorcaí gur cheap sé gur tháinig sé ós na Huguenots agus nuair a deineadh géarleanúint ar na Huguenots nuair a theitheadar ón bhFrainc gur thánadar i dtír i mBaile Mhic Óda in oirthear Chorcaí agus sin an fáth go bhfuil an t-ainm sin an-choitianta timpeall ar oirthear Chorcaí. Tá sé coitianta? An-choitianta. Tá. Agus tá daoine ann agus fiú amháin ní bheadh gaol agam leo. leis an sloinne céanna. Ní mar a chéile chuile Motherway. Ní mar a chéile iad, buíochas mór le Dia. Céard a bhíodh t'athair a dhéanamh anois, mar a déarfá? Cén. D'fhág m'athair Cluain Umha tar éis an chluiche sin nuair a bhuadar an contae, d'fhág sé agus chuaigh sé ar imirce go Sasana cé go raibh an Dara Cogadh Domhanda díreach tar éis tosnú agus is cuimhin liom go ndúirt sé liom gur chuir sé fé don chéad uair i Bath agus bhí sé ann an oíche a deineadh buamáil ar Bath agus bhí sé ag obair don chomhlacht ollmhór tógála sin Wimpey agus do chaith sé. Tríd is tríd, ó 1939 go dtí 1971 ag obair i Sasana agus ní fhaca mise m'athair ach 2 uair in aghaidh na bliana, uair amháin i rith an tsamhraidh agus um Nollaig. So ní raibh aithne agam air chun na fírinne a Sin é a bhí mé ag dul a iarraidh, ní raibh aithne mhaith agat ar t'athair. No, bhí stróinséir ag teacht abhaile 2 uair in aghaidh na bliana. Rud amháin a thugas fé ndeara alright, go raibh ana-ghrá ag mo mháthair dó, cé nach bhfaca sise é ach 2 uair sa bhliain. Tá 's a'm. Ach bhíodh saol ana-chrua aici ag iarraidh seisear clainne a thógaint gan fear a bheith ann agus í ag feitheamh leis an registered letter gach Aoine. Bhí sé sin ag tíocht anall. Yeah. Agus. Ach an raibh deis aige bheith sa mbaile, Gerry, dhá dtriaileadh sé gan bacadh le Sasana. Bhí sé, b'fhéidir go raibh sé ag iarraidh an oiread a shaothrú agus a chuir oideachas agus chuile shórt arís. Bhuel, sin an, sin a dúirt sé liomsa, nach raibh an t-airgead céanna le tuilleamh aige in Éirinn is a bhí le tuilleamh aige i Sasana. Agus b'fhéidir gurb é sin an cás, ach ar an lámh eile, cheapas go raibh sé ana éagórach ar mo mháthair bheith ag iarraidh seisear páistí a thógaint, agus mise an duine ba shine, so mise a d'éistigh leis na gearáin go léir a bhí ag mo mháthair bhocht. Agus an mbíodh sí ag caint, ar dhúirt sí go minic gur mhaith léithe bheith sa mbaile? Dúirt sí, dúirt sí go minic. Ní dúirt sí go minic gur mhaith léi go mbeadh sé sa bhaile ach dúirt sí liom go minic gur mhaith léi bheith marbh, go raibh an saol chomh crua aici ag iarraidh an mac tíre a choimeád ón ndoras gur chaill sí dóchas ana-luath ina saol agus bhris sé sin mo chroí mar mise a bhí ag éisteacht léi ag rá na rudaí seo. Agus fuair sí féin bás an-óg, a ndéana Dia grásta uirthi. Bhí sí i 46 nuair a fuair sí taom chroí agus ceap, bhí mise 4 mhí ó bheith i mo mhúinteoir so ní fhaca sí mise ag fágaint mo, ag fáil mo chéime agus b'in an t-aon aidhm amháin a bhí aici ina saol go bhfeicfeadh sí mise ag déanamh go maith sa saol. So i mí Eanáir 1969, D'éag sí agus cheapas go raibh an domhan thart. Like, bhíos 20 bliain d'aois, bhí cúigear níos óige ná mé sa bhaile, ní raibh fhios agam cad a bhí i ndán dúinn in aon chor. Agus bhí an. Ar fhan an rud sin i bhfad leat? Tá sé liom fós, caithfidh mé a rá. Caith i ndiaidh do mháthair, tá. Ó tá. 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 Agus cé raibh t'athair, an raibh sé, raibh sé thall nó thuas an uair sin nuair a fuair sí bás? Bhí sé trína chéile ach d'éirigh sé. Tháinig sé chuige féin ana-thapaidh i ndiaidh sin agus d'imigh sé ar ais ag obair i Sasana laistigh de thrí sheachtain tar éis di bás fháil. Agus an raibh tusa ag fáil an litir registered anall le airgead uaidh? Bhuel, bhí, bhuel, mo aintín, a dhriofúr a bhí á dhéanamh agus bean álainn séimh ab ea í ach ní fhéadfadh sí seisear dínn a láimhseáil. Bhíomar réabhlóideach agus cainteach agus rudaí mar sin agus. Cé thug aire don seisear againn sin, a Gerry? Bhuel, bhí triúr againn sa bhaile, mise an duine ba shine, mo dhriotháir Frank a bhí ag déanamh meicneoireachta ag an am agus mo dhriofúr Áine a bhí ag dul ar scoil. Agus bhí triúr eile ansin, do chuireamar amach iad go dtí uncail éagsúla timpeall an bhaile agus tógadh iad le clanna difriúla. Agus bhris sé suas an chlann. Chun na fírinne a insint, ní rabhamar riamh chomh dlúth is ba chóir do chlann a bheith. Ní raibh. No. Cosúil le mar a deir tú nach raibh an oiread sin aithne agat féin agus ag t'athair ar a chéile, is dóichí nach raibh an oiread aithne ag deartháireacha is deirfiúr ar a chéile go raibh sibh níos sine. Ach amháin agam féin, mar nár mhúineas gach duine díobh ach amháin an duine ba chóngaraí dom. Do mhúineas mo dhriofúr agus do mhúineas triúr driotháir nuair a thosnaíos a múineadh. Nuair a thosaigh tú a múineadh? Yeah. Muise mhúin. Agus nuair a thosnaíos a múineadh, bhíos a múineadh sa Chlochar i Mainistir na Corann agus bhíos a múineadh mo dhriféar agus ní rabhas ach b'fhéidir 5 bliana níos sine ná í agus bhí mo mháthair imithe ar shlí na fírinne so do bhínn ag tabhairt amach do mo dhriofúr ar scoil. Bhí saol sách crua agat. An raibh aon chineál, níl mé ag iarraidh a rá ródhomhain, aon dímheas agat ar t'athair mar gheall nach raibh sé ansin i gcónaí? Bhuel, do bhí, caithfidh mé a admháil nach raibh mórán meas agam ar m'athair. Cheapas go raibh sé leithleasach é sin a dhéanamh dúinne agus nuair a bhuaileas leis, dúras leis go minic é. Now dheineas ana-iarracht níos déanaí i mo shaol, nuair a phós mé féin, go mbeadh ceangal idir é féin agus mo pháistí ach do theip orm chun na fírinne a insint. Agus tháinig sé abhaile ar deireadh i 1971, fuair mise jab dó agus d'fhan sé go dtí 1992 go dtí go bhfuair sé bás. Agus d'fhan sé le mo dhriofúr. Sea. Fuair driotháir eile leat ansin bás an-luath sa saol agus é an-óg. Fuair, yeah. Garda ab ea Frank. D'éirigh sé as an meicneoireacht. Theastaigh uaidh i gcónaí a bheith ina gharda agus fuair sé post álainn in aice le Canna in oirthear Chorcaí. Agus oíche amháin glaodh amach é chun troid idir fear agus a bhean chéile a bhriseadh suas agus thit sé marbh de thaom croí os comhair na beirte. Cén aois a bhí sé? 38 a bhí aige agus triúr iníon aige fágtha ina dhiaidh agus bean chéile ó Loch Garman agus ní dóigh liom gur. Do phós a bhean chéile arís cúpla bliain ina dhiaidh sin ach baineadh geit uafásach asainn go léir nuair a fuair sé bás. Is cuimhin liom nuair a chuala mé é, fuaireas glaoch sa bhaile ar a 5 a chlog ar maidin ó mo dhriofúr agus dúirt sí liom tá sé marbh agus cheapas gur m'athair a bhí i gceist aici ach mo dhriotháir a bhí i gceist. Agus an bhfuil an, bhfuil aon imní ort ná ar an gcuid eile agaibh faoi an, an, an pian croí mar deireann siad, le do mháthair, le, le do, le do, le do dhriotháir agus rud, an bhfuil sé, bhfuil sé ag rith ionaibh agus an bhfuil sé ag rith siar sna glúnta romhaibh, meas tú? Ní dóigh, Ní dóigh liom go raibh an aithne céanna acu ar mo mháthair is a bhí agamsa. Mise an duine ba chóngaraí do mo mháthair agus bean an-éirimiúil í a chuaigh ar scoil go dtí scoil cónaithe san Uaimh, Contae na Mí. Fuair sí an chéad áit in Éirinn sa Bhéarla san matriculation ach níor bhain sí riamh úsáid as an oideachas a fuair sí. Bhí uirthi dul ag obair dá máthair sa phub. Fiú amháin nuair a bhí sí ag, is cuimhin liom agus í ag iompar clainne ag obair laistiar den bheár dá máthair. So bhí saol an-chrua aici. Níl a leithéid ann sa lá atá inniu ann, buíochas mór le Dia. Sin é ansin, ab é an pub a rugadh thusa ann, ab é? B'in an pub ina rugadh mise. Bhuel, fág anois é go fóill a chaoin beag go dtiocfaidh muid ar ais sa dara leath agus inseoidh tú dhom faoin lá a rugadh thú. Agus gur sa bpub a rugadh thú agus roinnt scéalta eile. Tá scéal mór le n-inseacht a'd faoi do shaol ó thaobh an óil agus rudaí den chineál sin. Dia leat, a Gerry. Agus sibhse sa mbaile, má fhéadann sibh é, fanaigí linn go gcloisfidh sibh tuilleadh uaidh Gerry Motherway. Beidh muid ar ais anois théis na bhfógraí seo. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Gerry Motherway as Corcaigh ag comhrá liom ar an gclár seo anocht. Cén t-am den bhliain a rugadh thú, bail ó Dhia ort? Rugadh mise ar an dtríú lá déag de Dheireadh Fómhair 1948. Mar a dúras leat, sa tigh ósta Dorgans ar Shráid na Carraige i gCluain Nua. Ba le do sheanmháthair é? Ba le mo sheanmháthair agus bhí mo mháthair ina cónaí léi mar ní raibh aon tigh aici féin agus bhí m'athair i Sasana. Tá Sam, sea. Agus peata mór ab ea mé sa chéad cúpla bliain agus thógtaí amach sa bheár mé ag canadh dos na custaiméirí. Bhí fear ann, marcach, do bhuaigh sé an Irish Grand National i 39, Gerry Wade as Baile na Martra agus bhí sé mar lóisteoir sa tigh ósta agus do thógadh sé mise amach agus do chuireadh sé i mo shuí ar stól mé ag an gcuntar agus deireadh sé liom, Can anois I belong to Glasgow agus do bhailíodh sé pinginí ós na custaiméirí agus do thugadh sé gloine beag Guinness dom in aois a ceathair. Agus is cuimhin liom é sin. Agus b'in an chéad deoch a bhí agam, chun na fírinne a rá. Sea. Bhuel, ní spáráil tú ina dhiaidh sin é. Is fear thú, bail ó Dhia is ó Mhuire ort, a d'ól go leor, de réir mar a bhí tú ag inse dhom níos túisce. Bhuel, chomh luath is a bhlais mé alcól don chéad uair, agus ní raibh, bhíos in aois a 20 nuair a d'ól mé don chéad uair i gceart. Nuair a bhlaiseas é don chéad uair, bhí fhios agam, ar chuma éigin, go raibh cara mór bainte amach agam i mo shaol. Ní fhéadfainn fanacht go dtí an chéad uair eile go mbainfinn triail as arís. Cé nár thaitin an blas liom, is cuimhin liom an chéad deoch riamh a bhí agam istigh in Áth na nUrlainn i gContae Chill Chainnigh, Urlingford Arms, bhí gin and tonic agam agus cheapas go raibh sé go huafásach. Ach ansin d'aistríos go dtí gin and orange agus is cuimhin liom deireadh seachtaine, Craobh Peile na hÉireann a bhí ann, an Dún agus Ciarraí. D'ólas ar a laghad 12 cheann an oíche sin. Agus bhraitheas go hiontach an lá dár gcionn i bPáirc an Chrócaigh. Bhí buzz timpeall orm agus níor theastaigh uaim an buzz sin a chailliúint riamh. Siod ansin cara nua a bhí agat. Seo an cara nua a bhí agam agus do thréigeas a lán de mo chairde, mo dhlúthchairde, mo fhíorchairde de bharr na dí. Níor thógas mo chlann óg ar laethanta saoire toisc go gcosnódh sé airgead orm a d'fhéadfainn a chaitheamh ar phínt agus ní deas an rud é sin le hadmháil ach is fíor é. Agus mo bhean chéile bhocht ag an am, bhí uirthi. fanacht sa bhaile agus bhí sí ag iarraidh an clann a choimeád le chéile agus ní raibh suim agamsa in aon rud ach bheith ag dul amach le mo chairde. Cén t-achar a bhí tú pósta, déarfaidh muid, agus tú ag ól trom? Do thosnaíos ag ól go trom go hana luath agus do phósas go hana luath. Níor thosnaigh mé ag ól go dtí 1968 agus do phósas i 71 agus d'ólas go rialta agus go láidir ó 71 ar aghaidh go dtí gur éiríos as i 92. An raibh do phósadh briste suas sular éirigh tú as Ní raibh. Ní raibh? No. Do lean mo phósadh ar feadh 3 bliana i ndiaidh dom éirí as an deoch ach bhí an damáiste déanta agam, táim cinnte de sin. Bhí an caidreamh idir mé féin agus bean iontach, mo bhean chéile ag an am, bean iontach a bhí inti, do thóg sí an chlann léi féin chun na fírinne a insint agus bhí an damáiste déanta agamsa agus bhí an ceart aici críoch a chur leis an rud nuair a dhein. Tá 's a'm. Agus an bhfuil sibh cairdiúil le chéile anois? Bhuel, ó tá. I mean, buailimid le chéile anois is arís. Nílimid mar dhlúthchairde, tá sí i gcaidreamh nua agus go n-éirí léi, níl aon teannas eadrainn, níl aon searús ag baint leis nó aon rud mar sin. Céard faoi do, tá triúr clainne a'd, an bhfuil? Tá, tá. Céard fúthu siúd anois, an ndeireann siad tada leat faoi thú bheith ag ól nuair a bhí siad féin ina ngasúir? Deireann, anois is arís, ach is fíor-annamh a dhéanann siad tagairt dó, go mórmhór an bheirt leaids, bhíodar in aois 13 agus 9 nuair a d'éiríos as, agus an iníon eile, tá sí tríocha is a naoi anois agus is bean iontach í, tá beirt pháiste dá cuid féin aici agus. Dúirt sí liom, alright, go raibh leisce uirthi daoine a thabhairt abhaile nuair a bhí mise ag ól mar bhínn chomh searúsach sin. An fear a bhfuil sí pósta leis anois, thug sí isteach sa tigh í agus bhí dreadlocks air. Agus do thugas fé, dúras leis imeacht as mo thigh agus gan bheith ag caitheamh truflais mar sin istigh i mo thigh. Agus is fear iontach álainn agus fear céile den scoth é anois. Agus do luas é sin an lá a phós siad, an chéad uair go bhuaileas leis gur thugas fé, ach nach rabhas. Sea, ba fear eile ar fad a bhí ionat nuair a bhí do dhóthain ólta a'd, ab ea? Cinnte. Cinnte. Ní rabhas, níorbh duine deas mé nuair a bhíos ólta. Bhíos ana-shearúsach, bhíos ana-ghéar le mo theanga. Ní raibh aon, níor bhuaileas, níor leagas lámh riamh ar éinne. tré bheith ólta. Ach do thugas léasadh teangan go minic do gach éinne agus bí cinnte de gurbh í mo bhean chéile a d'fhulaing an chuid is mó de sin. Agus an bhféadfainn fiafraí dhuit céard a leigheas thú? Cén fáth gur éirigh tú as? Bhuel, ar an gcéad dul síos níl aon leigheas air. Táim fós i m'alcólach, cé go bhfuilim 20 bliain gan deoch. Ach an rud a stop mé ná fuair m'athair bás, bhíos ar meisce nuair a fuair sé bás agus bhíos 5 nóimeat déanach dá bhás de bharr bheith ag ól istigh sa phub nuair ba chóir dom bheith istigh san ospidéal. Trí mhí. Bhí sé caillte romhat? Bhí. Agus ansin bhí, do phós mo dheartháir ab óige agus bhí mise mar best man aige agus Deirtear liom gur dheineas óráid iontach ag an mbainis, ní cuimhin liom focal amháin de. Agus dúirt mo bhean chéile liom i ndiaidh an ruda sin go raibh sí ana-bhuartha fúm agus go raibh coinne déanta aici leis an dochtúir liom. Agus dúirt an dochtúir liom go raibh sé ana-bhuartha faoi m'aghaidh agus an crot a bhí orm, gur cheap sé go rabhas ag ól an iomarca. Ar ndóigh, ar nós gach alcólaigh, dúras, ná bí ag magadh fúm, táim, tá sé fé smacht agamsa. Ach d'impigh sé orm. dul chun labhartha le muintir Tabor Lodge, sin ionad do alcólaigh i gCorcaigh. So, chun é a shásamh, chuas síos ann, labhraíos leo, agus nuair a luaigh an bhean go raibh cúrsa 8 lá fichead istigh ann, thosnaíos ag caoineadh agus dúras leo, má impíonn tú orm dul isteach ansin, gheobhaidh mé bás, maróidh mé mé féin, dúras le mo bhean chéile. Agus dúirt sí liom, cad a dhéanfaidh tú más ea? I said, éireoidh mé as, as mo stuaim féin. Agus do dhein ar feadh trí sheachtain. Trí sheachtain. Agus ansin chuas go dtí sochraid i mBéal Átha'n Ghaorthaidh, seana chara liom, Willie Shorten, gur leis an pub i mBéal Átha'n Ghaorthaidh, fuair sé bás ana-obann. Chuas, do thiomáineas síos ann. Bhí fhios agam ag dul ann go, go n-ólfainn, cé ná dúras é le héinne. Agus nuair a shroiseas an áit, d'ólas 14 vodka agus 14 phiúnt i rith an lae agus do thiomáineas ar ais go Corcaigh agus in ionad dul abhaile chuas isteach sa phub i gCorcaigh. Agus nuair a chonaic fear a' phub mé, bhí aithne agam air, ba bheag nár thit an t-anam as nuair a chonaic sé an crot a bhí orm. Agus an lá dár gcionn, bhíos chomh cráite. go raibh fhios agam go raibh buaite orm ag an ól agus d'ardaíos an teileafón as mo stuaim féin istigh i mo scoil agus chuireas glaoch ar Tabor Lodge agus chuas ar mo ghlúine beagnach ag impí orthu cabhrú liom agus do dheineadar san. Chaitheas mí ann agus níor ólas ó shin, buíochas mór le Dia. B'iad an cheithre vodka agus an 14 phionta an deoch deireanach a bhí a'd, ab é? No, níorbh iad. Nuair a bhíos ag feitheamh le dul isteach i Tabor Lodge, bhí 3 sheachtain le fanacht agam agus do shleamhnaíos isteach anois is arís chun piúnt nó dhó a bheith agam agus an lá sular chuas isteach ann, chuas suas go dtí mo chara mór san Glennan Fhear, an pub in aice liom ar bhóithrín Manor Road i gCorcaigh agus dúras leis, Tabhair 3 phiúnt dom anois, ceann i ndiaidh a chéile agus sin iad na 3 cinn deireanacha a bheidh agam i mo shaol. Tháinig sé taobh amuigh den chuntar. Do chraith sé lámh liom agus ar seisean liom, Ní thabharfaidh mé deoch riamh duit. Gheobhaidh tú caife saor in aisce sa phub seo fad is bheidh mise anseo ach ná fiafraigh orm riamh deoch a thabhairt duit. Agus níor dhein. Buíochas le Dia. Agus níor ól tú aon deoir ó shoin? Níor ól, no. Chaitheas 7 mbliana ag dul go dtí cruinnithe de AA ach Chun na fírinne a rá, d'éiríos beagáinín tuirseach de bheith ag éisteacht leis na scéalta céanna an t-am go léir agus dúras liom féin, íorónach go leor, an uair dheireanach go rabhas ag cruinniú bhí sé sa Spidéal agus dúras liom féin go ndéanfainn iarracht é a dhéanamh i m'aonar agus táim fós ag iarraidh é a dhéanamh i m'aonar agus tá ag éirí liom. Bhuel, buíochas le Dia. Lá in aghaidh lae, mar a déarfá. Sea. Tá tú, tá tú sásta go maith i do shaol. Ana-shásta i mo shaol, buíochas. Cén t-achar anois atá déanta agat gan aon ól? Ar an dara lá fichead de Dheireadh Fómhair beidh 20 bliain déanta agam. Ó, bhuel, go ndéana agus scór eile. Tá sé go deas, tá 's a'm gur scéal cineál truamhéalach a bheith ag caint ar ól agus rud ach tá sé go deas a inseacht, cos. Tá, mar má chabhraíonn sé le duine amháin. Tá an ceart a'd. Ba mhaith liom ar an méid deireanach atá fágtha againn agus níl mórán ama fágtha againn, labhairt ar, b'fhéidir, rud a bhfuil fíorghrá agus an-ghar don chroí a'd, do chuid drámaíochta. Sea. Tá tú ag déileáil leo le os cionn 10 mbliana fichead, nach bhfuil? Tá, agus an deoch fé ndear é arís. Bhíos ag ól le cara liom i mBéal Átha'n Ghaorthaidh, Paddy Carroll beannacht Dé leis, agus d'iarr sé orm páirt bheag a thógaint ins an dráma Mise Raiftearaí an File le Ó Floinn. Ó, sea. Agus bhí mo chara Liam Ó Mathúna mar Raiftearaí agus fuair mise páirt an-bhídeach ar fad, an ministéir Protastúnach. Agus chomh luath is a sheasas amach ar an stáitse, bhí fhios agam go rabhas sa bhaile agus táim ag aisteoireacht ó shin, dheineas, bhíos i mo bhall de Chompántas Chorcaí agus cé go bhfuil na seanfhondúirí go léir cosúil le Máirín Ní Shé agus Máire Nic Lochlainn éirithe as anois, táim féin agus cairde cosúil le Liam Mac a' Mhaoir, Leo Ó Murchú, Nóirín Nic Suibhne agus Liam Ó Mathúna ag iarraidh leanúint ar aghaidh. Agus tá, tá gradaim, bail ó Dhia ort, faighte agat as do chuid aisteoireacht. Tá, cúpla gradam faighte agam le roinnt blianta anuas. Fuaireas ceann anuraidh anseo ins an seanscoil Shailearna do seó aonair a dheineas ar a thugamar Cian agus Cóngar agus bhí. Bhfuil siad ag feabhsú, bhfuil? Drámaí, nó nó raibh drámaí i bhfad níos fearr ann 10 mbliana fichead ó shoin? Bhí i bhfad níos mó daoine páirteach i ndrámaí 10 mbliana fichead ó shin, táim cinnte de sin. Bhí an t-am ag daoine, ní raibh ré na teicneolaíochta tar éis teacht isteach. Tá sé an-deacair ormsa, mar shampla, i gCorcaigh, daoine a fháil chun páirt a ghlacadh i ndrámaí. Níl siad sásta an méid sin ama is a bhíonn ag teastáil chun dráma a léiriú i gceart, agus muna léirítear dráma i gceart ní fiú dráma a léiriú in aon chor, dar liomsa. Bhuel, tá mé buíoch duit anois, go raibh maith agat faoi thíocht ar cuairt againn inniu agus do chuid scéalta a inseacht. Go bhfága Dia an tsláinte agat, saol fada agat. Go raibh míle maith agat, a Mháirtín. Go gcoinní Dia ón bpionta is ón vodka thú. Go raibh míle maith agat. Sin é anois anocht a chlann. Beidh muid libh arís le cúnamh Dé an tseachtain seo chugainn agus clár eile againn. Coinnigí féin anois ag déanamh an rud céanna as seo go ceann seachtaine. Bígí ag caint agus ag comhrá má fhéadann sibh agus uaim féin agus ó Gerry Motherway, go dtuga Dia slán sibh ar fad. Agus beidh Gerry thar n-ais ar an athchraoladh ar a 25 tar éis 12 Dé Luain. Déanfar a thuilleadh cainte ar an gclár deireanach sa tsraith Sean-Nós láithreach nuair a dh'inseoidh Áine Ní Dhroighneáin dúinn fés na múinteoirí amhránaíochta a bhí aici. Agus beartaíonn Tina a taobh féin den scéal a dh'insint do Róise ar Ros na Rún nuair.